Cambuur set min útein oan de wedstriid. Jordy van Deelen krijt hjir de bal. Hy wol werom, mar ferliest de bal dan. Mar wurdt der net in oertrêding makke? It spul giet troch oan de linkerkant. De bal belânet úteinlik by de twadde peal en dêr stiet Kelechi Nwakali. Hy sjit de 1-0 binnen foar MVV. Mar neipraat wurdt der benammen oer dy mooglike oertrêding op Van Deelen. Krijt hy hjir in triuw of net? As ik yts sjoch fan wat flak foar my gebeurt, 30 sekonden earder, dan wurdt in overtreding makke, in hiel lyts overtredingje makke op MVV, nou daar fluit it der wol foar. En yn myn optyk, dus, mar ik stie der fierder fan ôf, bin ik wol hiel earlik yn, fûn ik dit inselde soart overtreding. En dan lit it trochgean. En dan falt dan ek noch tafallich ding 0 út. De Ljouwerters moatte yn de efterfolging en dogge dat goed, want sjoch hjir, in perfekte oanname fan Sander van der Streek en wat in geweldige goal fan de Cambuur topskoarder. Hy nimt de bal fenomenaal oan en krult him yn de goal. En om't er sa moai is, gewoan noch in kear. Sander van der Streek is de namme. Cambuur ferliest dan de rezjy yn it duel en sjocht dat MVV in pear goede kânsen krijt. Sa as hjir fia Emrullah Güvenç. De ploech fan Sipke Hulshoff hat it lêstich, sa krekt foar it skoft. Ik fûn ek dat de jonges ja, in bytsje fermuoid eagen it einde fan de earste helte. Dus dêryn ha ik yn de rêst sein fan jonges, dat 1-1, as dat, as we it gefoel ha dat it hjoed maksimaal haalbaar is, dan gean we dêr gewoan op spyljen. Dochs is de earste mooglikheid nei de tee foar Cambuur. Van der Streek krijt de bal, mar syn skot wurdt hjir keard troch MVV-keeper Bo Geens. Dêrnei nimme de Maastrichtenaren it inisjatyf yn de wedstriid oer. Nei in goede aksje fia de linkerkant komt Güvenç yn sjitposysje, mar syn skot wurdt pakt troch Cambuur-keeper Harm Zeinstra. Skoard wurdt der allinnich net mear. Cambuur giet mei in 1-1 lykspul werom nei Ljouwert. Ik bin realist, want ik sjoch de wedstriid natuerlik ek fanôf de sydkant. Dan tink ik dat 1-1 hjoed in uitstekend resultaat wie.